Mairung se kwrwi kho. Nije mairung bai nwng chajaknai tini. O barung se bilai jago, o bai khe nano. Mairung kwrwi nogo. Chwngbo siya bwlwi nogo, mairung se kwrwi. Sapung mai chajakya. Hinkhe nini busukni bagwi tini Asmin bai tehejak. O dress rok, blanket aro kisa misa. Asmin bai kuska o dadima ko. আরে, দাদিমা, কেমন আছো? Bahai tong sabo nana. হ্যাঁ, এমন। ঠিক আছে। राइस भी नहीं उसका देखिए, तो किसको मांग के लेके आया था राइस, राइस भी नहीं। Manu pai lai jana, nanu rang kwrwi, o baleng sing. Bo tabuk nono jesa mansak rang kisa misa khlainai, baino mairung paisa de nang. Baleng sing phalinai, bo phali jana. Mai, mai, mai. Mairung. Ladi pho mairung paisana bagwi. Mai, mai. Mairung, mairung. Oh, mairung, mairung. Mairung paisa de. Hinkhe nini bagwi chwng nusukni bagwi riro to jang khe tong nusuk bai kok salainai hindi nini nogo. Dekha kya uska andar ghar mein? Dekha to. Hindi. Andar mein to gaya tha. Chwng tini bising hai kok salainai. Ye dena, usko dekhe. Ase mose tisa de. Plus mein jala dunga mera wala. Emo kholang mangla de choi yang yang ma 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 ma. Amo kholang de. भाई, बारिश वगैरह आने से, जोर से तूफान से, तो भाई ये इससे कैसे एडजस्ट करते होंगे यार, देख के बहुत मजा लग रहा है। अभी क्या ही बोलेंगे अभी, दुख लग रहा है। अच्छा, ये अपना जो कपड़ा वगैरह आप ही दे दीजिए, हो जाएगा। ये खाबी रे। क्योंकि मैंने तो पहले बोला है उस लोगों को, हाँ। मैं नेक्स्ट टाइम आके वो लोगों को कुछ कपड़ा लेके आया। तो आपको thank you कहना चाहता हूँ, मेरी बात मान के आप इधर आया। मुझे नहीं पता था एक्चुअली में ना, हम लोग राशन वगैरह लेकर आना चाहिए था। ये वाला, ये लड़की का है ना? Nini wngnai koi naila. इसके लिए। Amo nini naila, na naisok jakha. Adang no naikle koi, adang no. तो इनको एक्चुअली बंगाली वगैरह भी समझ नहीं आता ना, इसके वजह से मैं ज़्यादा कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा हूँ। तो उनको दे दिया कि वो आराम से दे दे। और सच में यार, बहुत ज़्यादा दुख लग रहा है। तो यहाँ पे जितने कपड़े हैं, इनको दे देते हैं यार। Nini wngnai na. Naila. Adang no naila. Adang no. Wngnai na. Omo bo nini, omo bwrwi bwsani bagwi. Omo bo nini. Ramgara. तो यहाँ पर जो मैंने कुछ कपड़े वगैरह परचेस किए थे, तो वो लाके मैं इनको दे रहा हूँ। इनके पास देखो भाई, एकदम छोटा सा ही स्पेस है, उसी में ये चार लोग स्टे करते हैं। एक, दो, तीन और चार लोग स्टे करते हैं। खाना वगैरह जो भी होता है ना दोस्तों, वो सारे के सारे ये लोग बाहर में बना के खाते हैं। बट बहुत ही डिफिकल्ट लाइफ है इनका, क्योंकि अगर सपोज बारिश वगैरह जोर से आएगा ना, तो भाई रहना भी बहुत मुश्किल होता है। और ये जो घर है ना, वो आपका 8 बाई 8 या 7 बाई 7 का है, एकदम स्क्वायर टाइप में बना के इसी में रहता है एक छोटा सा। हाँ? ये एक लड़की के लिए, उसको एक दे रहे हैं ना। जी, जी। ये बना दो। क्योंकि फाइनली हम लोगों को, अरे, वीडियो करो आप। Bono sadi thank you uncle sadi, joto thank you hindi bro. Thank you hindi. Hambai, hambai, hambai. कुछ नहीं हो जाएगा। Hambai hindi, hambai. कोई नहीं, कोई नहीं। Hambai hindi, hambai hindi. Hingke chwng ani video ni bisingtwi ang joto lukurok sana muchungo. Nokbo jeswk mansak phai oro chuba phaidi, jeswk mansak phai norok oro phai nai phaidi. Borok no ho pura kwrwijak. Ang puila kok rwi thangjak. Mane o chwrai rok nai ri rwna bagwi. Hingke ang ri rwphaikha. Ani rak bai rwphai maya phano chini Asmin bai phai rwphaikha. Bono ang ring tei kha mane wake pura kwrwi wng tongkha hinwi. Hingke omono sana muchungo ang mokol bo muktwi kwlaio hai phano twi tam khainai. Chukya ba. Hingke basically specially thank you Asmin bai no. Ta hingke bani kok khnangwi oro ri rwphaima bagwi. And thank you jotono hambai. Choi nwng ta sanani muchuk. Nwng omtwi khe nono borok ri rok phai rok phaimani bagwi. Joy wngthung, ara sok rok phai manthung. Bahai ma tongkha choi, bo nono phai rok phaimani. Hai? Joy wngthung. Hambai. Bo hani bo ha phai nono rok phaimani. Bo bai choi, hemje rwdi bo. Bo bai yak romdi, yak romdi hemje. Bo bai hemje rwdi choi, hemje rwdi yak romdi bo bai. Yak romdi phung yak yak. Nini yak romdi phung sibai sibai. Phai kaham. Kaham. Ara se kaham to. Ek photo case to bai.